media khorongni phaini takurungna belai hambai borok belai ting bisi katal notei borok sinamo songo sanamo songo buinebo abo wanama sinja abo sana thanga kai jefru 1988 o afro TGS Congress power tongo hat narna nangai hat kamai thang tong hapro tamnani Kanchanpura Devi bo reserve sabai debi kya bo saini khai kilang mane ngai dasrot ke wansa pro lakh phayu ngai ba wansa rong nar debi kya jono bot dine ble hinai ngai ba nar khai ke takhai ga chumpai kya ngai ta aboni bagino afro aje dofan hamjangai rok borkhai silaiti abto dofarok to pode ke hamjamo nango baksa kolong bai si baksa ba kok bai sawi ha manani gai kaisa kok tongo wansa kok bai chin kok bai tongo je jati itihas nai si jati desh nai hinso ngai chini ngo itihas tango ngai chung hen chini ha hini sama bai to ha mayabla ngai ba azarawo ang kaisa afro kirit nakai raja ni power rijak agi raja mane neta leader kotor ko khani akari ni bagina kamai bathanga ga azaraw ang kisa bukha phagya bong thani boy kasam na to tamnani sade bikram bin bumakhai nepali agi raja raw je sati buri nahable masano simi rani bokhai kotor iga arani hinjangna hisaba Kanchanpura Devi bono reserve sabai bi ICS officer ko afro ABC tarji bono India government ni hoka roga ngai ba sabai bi khata Kanchanpura den se khomotangka ika atike hapai nga abon bagino tongra ri itihas nango ta sengwan sarbai walaina thangai itihas bu philna nango taisin mukumo bo tongna nango ngaba atin sagangai olokhai tawo thangai sade bikram ne aro senga nangto nungmo rajan bu sano ati chungje nungmo to niniro boy rok jata boy kasa mane ekdom original record olokhai khitarjak ayenge olokhai abum nai nemale thik to administrative report hini yearly afro mane raja sason khlai mane ase kotor ya phanda ngiba thing dong lage mo boy rok sabai to ang to phaya tha phacha olokhai phiaba wa boy no phale chalang kha kokori a chathon enga tei ngai bai ko ta afro boy no kha tring sijak tongo ga administrative report boy rok ang ko tlang mani ang phatar khaw tlang thamani sab khokhi ba kyabo mugli kami kaisa tongani aptengai abono afron atring no khangai bono saka bon bagi boy rok nango ngabon bagi no iko kaisa committee khawi afro TGS sarkar 1988 ta committee khawi afro sab tong tring khlaipro tawo atring bisikatal khlaiman abono administrative report ini tong amane government abodo government ni bijap sagi raja nabalata resolution amane tau tong tring khlaimani tawo ungko khai taminani to bijap proof to nangle proof khlai nang gaiba bijap man kha sade bikram thani bono bujogoi saka phari norte sam khlaiman koble abo nang khlayo bijap naileye kaisa committee khalaigata sab iko angno dukta founder hinda co-founder ngai jetai khai angoi tangai ro awo Binoy Debormo dictionary sinai simnani
Braja Kishore Deborma ngani aboro baksan Israel phana sagbaya phainata ngai gonga jomati ayang Udaipurni teptong Profulla song teptong oiko history repeat khaina nangai ngai aboni bagino tring Bisikatal chengmani khai 1989 rogo chenghata ata no sono khai o tien biro ngo yakti sawo iga tinta seat mang khata TGS angmo khlai phika o Nagendra Songslai taikisa saraita borok biero poritong phoro khai chengma 11 poritong ta phaipano TSF khlaikyo sugoi deborma so tring mane son o son himasido nga son hini tak sini tak busuk nga 590 ngo tring mane son sijak phaido ikawa usujorti nukhada ngai 590 aboni bagini kotak tring 1989 no khlaika 90 ngo 1988 kai kisa wan suklai khata abon bari ang tagma saw tini sabo Bisikatal chengnai sabo aba angno ei ko palben chengha mo hani samungle enga abono ting 590 ni simi 590 590 taisa Paschim Bongo tago map tong ulo non phono Paschim Bongo no taisa choba khlaiye taisa Tripura naharka aro takhan Tripura kirata deso sijak tong map abang sanamaya Indian ngo tabungni je pora ganang rok boro research khlaini karimani enga abono nokhayo thik tongle agi bongo hano o Bangladesh ngi joto ngosi Tripura ha nga bongo hano mesen hoi taisa Tripura narka abono kaisa mukumun narunani bagai afro kaplaying mani kaisa ngo khlaikata festival nga abono tring son afron simi son sika nga abono naino o khapio ta administrative report by khapio ngai ba thingno ngai 590 nga aboni bagino o tring khlai chini borongno kahamna khlaimano aboni bagino tring Bisikatal aboni bagino khlaijaka nga ngai khlaijaya ngai tong hawlo khai CPM rok le bujiable nga dosro BA pass khlaini Hobigonjo poribo igo tagi ko yang no Hobigonjo o ngotamnani ongolai thangai no Hobigonjo ta Chunarogat bai bortam siba wansani boy wansar siklangha siani bagini ulo 100 বছর ni ulo 50 বছর ni ulo chengtamungnai abono kono sawi sukrui ngona ringya ngaiba wansar waisa jagai wansar narak di ngai wansar narke bor sungno bodi nei bele ngai nar khata nar ngai be puila ngai sabo kanjon bro debi ngai iko busai thiga ngai nei ko jaga reserve subai be kya je borok ni laibuma kring ge aborong ni hakring thango nga abo laibuma abon bai no tring Bisikatal abon nase ab kono o agi bir bikram sangmo khlaiya haipano borok o jagi puila boi simani abo record tong bhai mani nga abon se tag manjo